الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا، يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وتابعين وعلى عباد الله الصالحين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A si te fa. A ga bangandi iri se. To. Wo-ne si te wala? Ga daŋ kala Irkoy hinne se, nangu ra kaŋ i go ga kankam ibaada se, a ma koy nangu kaŋ ga yilwa kaŋ a ga du ga nga ibaada te. Wo se no i ga ne hijira. Do kaŋ Alkur'aana kulu a leesino. Alkur'aana kulu hari kaŋ te banda borey ga, nga no iri ga deedandi iri sohõ borey ga, iri ma goy nd'a. Alwaato kaŋ Alkur'aana zumbu ga ka sohõ, da ni sambu jiiri 1445 kaŋ ti hijira, ni ma tonton a ga jiiri 13. Kulu ni ga du Kuraana zumbuyaŋo ga ka sohõ. Lokaco din, Annabi te jiiri 13 Makka, i na sakulla, i na taabandi, i wangu ga hangan a se, i ne follokom no, i ne gunuko no, i ne doonuko no, i ne kortokooni no. A kulu i na ci a ga. I ganji borey ma koy hangan a se, talkey ma koy hangan a se waazo, i ga talkey kar ga ne i ma si koy. I di haya mongu, i g'i no nooru ga ne i ma si koy. I di haya mongu, i na propaganda te ganda ga ne i ma si koy hangan a se. Hayo kulu no i te, I ga bay mo kaŋ baabu fu do haray boro mana beeri nda Makka ra. Amma i te hay kulu ngey ma laabo kankam a boŋ. A to nangu kaŋ da a ga jingar, i ga ka ga buzugu fumbo kaŋ faawako mun guusu ra nda kuro kaŋ te nooni, i m'a ku gaasu ra ga koy gusam a boŋ da a go ga jingar. Kala Fatima no ga ka ga i tuusu ga ka a ga. A si ba zagu da i na gusam a boŋ, a go ga nga jingaro te. A to nangu kaŋ i na guusu fansi no a se, wo kaŋ se day i ga ne bora ma kaŋ hayo kumsay ra din, kumsay beeri. A kaŋ a ra, i na kangay yaŋ daŋ ga jindaw a boŋ, kala i na hinji warkando ceeri. A to nangu kaŋ a gana ga koy Habashiya, kaŋ ga ti Addis Ababa, Etiyopiya, daama mana te a ye ga ka. A ne nga ma koy Taayifa, a ga hin ga te kaŋ Makka nda Taayifa kilo 150 deedandi. Ce ga a koy noodin, a miila hala nga ga koy ga boro hanno yaŋ gar noodin kaŋ ga nga kubayni. I hangan hala a ka, i bay boro kaŋ no. I ne, to, boro kaŋ i ga ba i ma kayna wo, ifo no i ga te a se? Kaŋ ga naŋ ba bora borey ma hay kulu no i si hin ga te. I ne kala zanka baana nda follokomey no i ga tusu bora ga. Zanka baaney nda follokomey wo, da i na boro wi, ba day soojey ka, boro kulu no i si di. To, i ne, to, zanka baaney se nda follokomey, araŋ nooya, nga nooya, foyray kulu si araŋ boŋ, ba araŋ na wi. I n'i tusu a ga, i soobay ga a jindaw, i ne a ma fatta, a ma ye, nangoray si a se ngey do. I di ga a jindaw, han din Zaydu bun Saabit ga banda, kala i na Zaydu jindaw ga kasamandi, zama da tondi go ka, Zaydu no ga tondo gaaru. Tondo ma boŋo kar, i ma niina kar, i ma hangey kar, i ma tiro kar, i ma sugute, nangu kulu i ga kar, kala i na kasamandi. Han din Annabi bumbo zaara boogu fo no go ga faka a ga, kala zaara ciray kuri se. Amma kulu a ka tuuri ɲa fo cire, kuro go ga dooru. Noodin wiiza yaw fo no kaŋ nga mo Makka haray boro din da no, kaŋ a gonda fari, a di a, a na no hari. Waato kaŋ a na no hari, a haŋ, i te daama Zaydu duni mo kasamayaŋo bana ga, i ye ga ka Makka ra. Nangoray mana te i se noodin. Hijiri hinka wo-ne kulu kaŋ Annabi te, a mana du nangoray i do, kaŋ ga ti Habashiya nda Taayifa. Nga no Irkoy ga ba nga ma a jarraba ga cabe nangey kulu. Nga hino Irkoy n'a cabe Madinatul Munawwara fonda. Han din Madina, i si ne a se Madina, i si ne a se kala Yasariba. To, nga ga ti a na Yasariba fonda sambu ga koy noodin. Alwaato kaŋ cine a ka, i na kubayni, kala borey yanje a zumbuyaŋo me. Boro kaŋ i gaaray, boro kaŋ i ne si goro ngey kwaara, boro kaŋ i ne i si no yaw fu, kaŋ ka nangu ra kaŋ borey yanje bumbo da nangu kaŋ a ga zumbu me. A si sohõ ya, alhamdulillahi. Zanka baaney kaŋ yaŋ i tusu a ga Taayifa, kaŋ n'a jindaw. Zanka baaney din Madina, ngey wo haŋ kaŋ i ne a se, i ne a cine sanga handu no. Hunkuna wo handu kay taji no ngey se. I na Annabi maayo bare ga ne a se handu no. Handu mo, waati din laarabey ga a sifa boori do haray, nda boro hannataray do haray. Da i ne filaana wo sanga handu no, i to can fo bora wane sifaw ra. Nga se i ne, tala albadru alayna. I ne way hando ka ga bangay ngey se. Hando ka ga bangay ngey se. To, hando din kaŋ i na Annabi sifa nd'a, ni di, Irkoy barmay a se zanka wo handiyaŋ kaŋ na jindaw. Amma nango kaŋ haya ga kayfandi, nga ga ti hana kaŋ zanka wo handiyaŋ na jindaw. Kuro go ga dooru gaahamo kulu. Jibril ne malaayika se kaŋ ga haggoy nda tondey. A ne, ifo no ni go ga batu? I go ga takaharey wane bonkoono kaŋ bisa hay kulu kaŋ Irkoy taka Irkoy do, Irkoy baaka. I go ga a gurzugay, ifo no ni go ga hangan? Da ni mana faasa a se hunkuna, han fo no ni ga faasa a se? Koy ga a hã haŋ kaŋ a ga ba a ma te a se. Waati din, malaayika ka, a ne nga wo donton no kaŋ fun Irkoy do, nga no ga haggoy nda tondi kulu kaŋ go laabo ra. Borey wo, ifo no ni ga ba iri ma te i se? Ay ga hin ga tondi kulu kaŋ go nduɲɲa ra ku ga kande i kwaara boŋ, ay m'a dooru i boŋ. Kala nangu kaŋ se tondo ma ciciri ga koy beene, g'i kwaara yana haŋ kaŋ ga to kilo 2 kuuyaŋ. Boro kulu si te dumi i ra. Da ni ga ba mo, ay g'i jindaw mate kaŋ tayra Babil te. Afo kulu tondiize fo kaŋ na jindaw sanga bombo no, a ga a say. Ay g'i kulu say. Wo kaŋ ni ga ba, nga no ay ga te i se. Annabi ne a se, ay ma kaani. Irkoy do no ni fun? A ne, oho. Irkoy no na ni samba? A ne, oho. A ne, ifo no Irkoy ne ni ma te? A ne, ay go ni yaamaryaŋ ra. Haŋ kaŋ ni n'ay yaamar nd'a, nga no ay ga te. A ne, manti hari kaŋ ay na ni yaamar nd'a no ni ga te? A ne, oho. A ne, ma si hay kulu te i se, ni ma ye. A ne, ifo se? A ne, ay ga ba i izey kaŋ ga tunu i banda daarey ra, ize ma ka ga hay kaŋ ga ne, la ilaha illallah. To, Annabi bakarko no, manti boro wi no. Waati din no a koy hijira hanna kaŋ ga ti Madiina hijira do. I na kubayni hala ba ma i ga ne siyaasa, siyaasa wo kaŋ araŋ ga ma i ga ne. Siyaasa wo laarabu ciine no asalo. Siyaasa, laarabu ciine no asalo. Awwal siyaasiya, awwal siyaasatu, siyaasi jina kaŋ te fil islaam, alsilaamataray ra, nga ga ti wo kaŋ Annabi te Madiina yawey kaŋ ka nda kwaarayzey game ra, kaŋ ga ti a ne boro kulu ma du coro kaŋ a di ga te coro yawey ra. Yaadin no a na kwaarayzey sifa nd'a. Yaadin no a na kwaarayzey sifa nd'a, kaŋ naŋ i te ɲa fo, baaba fo. Kala nangu kaŋ se kwaarayze ga yanje yaw me. Boro kulu ma ne way no da, boro kulu ma ne way no da. Hala a to nangu kaŋ kwaarayzey ngey no gonda fari, kwaarayzey ngey no gonda jardin, kwaarayzey ngey no gonda yo. Yawey, yo koy boobo si i ra, i sinda jardin, i sinda fari. Kwaarayzey kaŋ gonda fari, ngey no ga hina, i tonton ngey muudey ga, muudey. Muudu ga ti, boro kaŋ waati din muudu me 8 no ni ga ka, i ma te hawray, kulu ni ga tonton a ga, a ma te muudu me 10, yawey ba. Yawey ba. Madiina yawey kaŋ ka ba. Boro kulu da ga hina nga kwaara ga yawey ba daŋ. To, yawey ba din, waati kulu kaŋ bora wande go ga taasu, a ga ne a ma ka taasi camse hinka, wala i ma ne taasi camse hinza, i ma ne i ma te tu fo, tu kayna fo, kaŋ yawey wane no. Haya kaŋ ga naŋ i ma bay yawey no ka taray, yawo no ka, yawey zankey no ka, yawey izey no ka, kulu i ga ne, almuhajir barra. Almuhajira bara, almuhajir, yawo kaŋ fun Makka ka Madiina, Albarra kaŋ manti fitinante no, gumante no, kaŋ go boro gumante lalabante. Manti taalibiizey din no kaŋ ga doonu-doonu, ga hawru ta ga say care ga, ga nooru ta ga koy fay, i si konda alfa baaba se. Manti wo-din yaŋ no. Wo-ne almuhaajir, yawo no kaŋ fun Madiina ga ka Makka, albarra kaŋ ka lalabante. Kulu i ga bay Madiina yawey no kaŋ fun Makka ga ka, muhaajirancey izey no. I ma sambu hawru tuwo, i ma koy no i se. Ya no i te kala i du fariyaŋ, ya no i te kala i goro, kala hunkuna muhaajirey din i te maa ga bisa ba al'ansaarey kaŋ ti Madiina borey. Zama Annabi bumbo, nga ti muhaajirancey wane président no. Yaadin ga Annabi no ti Madiina koyo hunkuna. Irkoy ne, wa man yuhaajir, boro kaŋ hijira, hijira wo-ne, nga ga ti boro kaŋ gana Irkoy hinne se. Ba kaŋ se iri ciiney ra, i ga sambu sanni waani ga hi ga goy nd'a. Sanni yaŋ go no kaŋ ba ni ga ba m'i sambu ga goy nd'a, ma haggoy da ni boŋ. Ba kaŋ se i ga ne boro kaŋ yaŋ fitina go i kwaara, wala haray no go i kwaara, i gana ga ka kwaara fo, i ga ne hijira izey, wala ifo no i ga ne i se? To, hijira izey, i ga ne hijira ize yaŋ no. Hijira wo, manti wo-din yaŋ dumo no. Hijira wo, nga ga ti boro kaŋ addiini maa ga no a tunu ga ka kwaara fo, ibaada maa ga. A se no i ga ne hijira ize. Wo-ne i ma du i se maa fo kaŋ na ka hijira ize. Boro kaŋ na nga politique te, wala na nga hasaraw fo te, ga zuru nga laabo ra ga koy nangu fo, i ma si ne hijira ize no. Zama manti addiini maa ga no a zuru ga dira. I ma si maa din ce a ga. Yaadin no ay go ga maa han fooyaŋ i ga ne Firawuna tira kaŋ a te. Zama araŋ ga bay, ciiti tira kulu kaŋ manti Alkur'aana, kulu Firawuna do no a fun. To, Firawuna ciiti tirey kaŋ yaŋ i ga goy nd'a da baayaŋ, ay ga maa i ga ne way aaya filaana. I ga ne i se aaya filaana. Ciiti tira ra aaya filaana. Article no laarab Faransi ciine ga i ga ne a se. I ga ne article. To, ba day iri ɲayze fay kaŋ ga te Hawsa sanni, ngey wo du maa hanna. Kundi no i ga ne a se, wala? To, kundi wo a bisa i ma ne aaya. To, aaya wo, a ga harram i ma ci hari se kaŋ manti Kuraana aaya. A ga harram. Aaya wo, Irkoy sanni hinne se no i ga ne aaya, da Irkoy takahari kaŋ yaŋ ga beeri. Zama Kuraana sinda kala aaya, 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 filla fo ra 6666. Wo-din afo kulu aaya no a maa. Danga bismillahir rahmanir rahim, aaya fo no. Alhamdulillahi rabbil alamin, aaya fo no. To, yaadin no i go aaya, aaya Kuraana ra, kala ngey boro aaya 6666. To, wo-ne, i ma si a ci annasaara tira fo maa ga, ga ne article filaana. Kulu araŋ wo jamma kulu kaŋ araŋ ga ceeci ga doŋ a ga, kulu araŋ ma ne aaya filaana. Manti aaya no fa. Aaya wo Kuraana aaya se no i ga ne aaya. Amma taŋandiyaŋ boŋ, i ga hin ga ne kaŋ hando aaya fo no. Zama hando din, iri mana di beeni teeko kulu kaŋ te nga kambe handu taji, iri mana di a. Bora ga hin ga beeni te kaŋ ga boro 600 sambu, i na beeni te kaŋ ga boro 800 sambu, i na beeni te kaŋ ga boro 1000 sambu, a ma deesi nda borey ga koy kilo 12 beene, a ma zuru nd'ey, heure fo kulu kilo 1200 a go ga zuru. Amma day, bora si hin ga te handu wo. To, hando aaya fo no, wayna mo aaya fo no, ciini aaya no, zaari aaya no. To, yaadin no aayey i g'i kabu nd'a. Yaadin ga hayey wo beeri nda article, boro fo tira kaŋ a hantum, i ma ne a wane tira wane hayo patari fo se aaya fo. Amma Tawrata, i ga hin ga ne Tawrata ciitey ra aaya, i ga hin ga ne Linjiila ciitey ra aaya, i ga hin ga ne Zabura ciitey ra aaya, zama ngey wo tirayaŋ no kaŋ zumbu ga fun Irkoy subhanahu wa taala do. To, ba da wo-ne mo koyne, boro kaŋ a funu nga kwaara, nga fuwo ra, danga meehaw hando wo, a wane jirbi 20, boro ga hin ga ganda kwaara, ga koy jingaray ra ga goro. Kala day i ma kande ni se ŋwaari, ni ma ŋwa noodin, i ma kande ni se meefaramay noodin, i ma kande ni se saharay noodin. Hay kulu si ni se kala goy hinza: jingar, Kuraana cawyaŋ, zikir. Hayey wo hinne no ni ga te noodin. Goy hinza hinne no ni ga no Irkoy se. Boro ma gana ga ye noodin. To, wo-din ganayaŋ, wo-din ibaada no, i ga ne a se al-itikaaf. A ga boori, iri ga ceeci kaŋ mate kaŋ fikihi koyey ga a ci nd'a, nga no ga ti naafiley kulu i bambata. Naafila no, mais a beeri nda naafiley kulu, itikaafu no-ya. I beero jirbi 10 no, i kayna boro ga hin ga sambu ciini fo nda zaari fo kaŋ ni ga gana ga ye jingaray ra ga a te. Itikaafu no-ya. Yaadin no, ba boro kaŋ ne nga go ga gana ga koy naaruyaŋ, wala nga go ga koy Irkoy se naaruyaŋ, nga ma du ga nga fundo gooje, ni ma fay da bora. Wo-din a diyaŋo, nga no a sambu. Han fooyaŋ Umar bun Kattab, a ga naaru yaamo-yaamo, a ma du ga taabi, gaahamo ma taabi, a ma ne zama fundi wo, da a si taabi kulu, a ga molla no, a ga kom boro se. Han fooyaŋ a ga hari humburu koto nga boŋ se, da a koy ciya ne nga ma jare a se, a ga ne hã'a, naŋ nga ma jare nga boŋ se, a ma jare nga boŋ se. A ma jare nga boŋ se. Da a na jare nga boŋ se, a ma du ga nga fundo keenandi. Nga se, a ga humburu koto nga ga nga boŋ se, ba kaŋ se a go calife du monde. To, yaadin ga da bora a go ga koy nga naaruyaŋ do, wala a go ga koy nga waazu do, wala a na nga taalibiize yaŋ sambu, i go ga koy ngey cawyaŋ te saajo ra. Han fo i ga ngey jawey te nga nda nga taalibey. Alfa baaba yaŋ go no nga nda taalibey ga koy jawey, handu 3, handu 4 saajo ra. A kulu ibaada goy no, zama Kuraana cawyaŋ mo ibaada no. I kulu hari yaŋ no kaŋ ga fundi gooje, kaŋ ga naŋ bora ma nduɲɲa fanta. Irkoy ne, boro kaŋ hijira fi sabilillahi, Irkoy fonda ra, yajid, a ga du fil ardi, laabo ra, muragaman, a ga du ganayaŋ hanno kaŋ ga ba gumo. Kala day kaŋ muragaman wo, nga no ga ti mate kaŋ i ga bara kaŋ i ga ba i ma gurzugay zeeri ga gande birandi. Zama da ni sambu anglophoney, waati kulu kaŋ i ga taaliteeri di, i si a hangasandi, i ga ne a ma gum no. Ni na mo duma a boŋ, day i ma kambey haw banda. To, da i go ga kursu ce i ga, i ma boro kursu ni wane niina boŋ din. Alaama yaamo no, wo-din dumo no jahannama izey zabbaniyey g'i kursu nd'a. I ga boro kursu ni niina boŋ, nga ga ti boro mo duma a boŋ. To, boro kursuyaŋ niina boŋ se i ne muragaman. Nga ga ti ni ga ma i ga ne, annabi ga ne, ragima anfu rajulin. Irkoy na alboro niinu fufu laabo ra, Irkoy ma naŋ i ma alboro niinu fufu laabo ra, ga kursu nga niina boŋ ga koy daŋ jahannama, kaŋ i na annabi maa ce a jarga, a mana ne sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy ma naŋ i ma alboro fufu nga niina boŋ, i ma zeeri nga niina boŋ, ga kursu nga niina boŋ, ga daŋ jahannama, kaŋ na nga ɲa nda nga baaba gar, wala a n'i ra afo gar, a mana te i se lalabay nda kaadimay kaŋ ga a daŋ aljanna. Kala i bu ga di ga naŋ, nga wo mana du i yadda. A di bone, a halaci. Irkoy ma boro fufandi nga niina boŋ, a ma boro halaci kaŋ meehaw hando wo ka ga furo, jirbi 30 day no wo mana furo borey kaŋ i ga yaafa ra. To, wo-din se i ne ragim, ragima din wala ragimo da no wo-ne. To, ragim niina fufo do haray, ragim naaruko do haray, nga ga ti ni cey, kaŋ ni ga fufu laabo ra cey. Zama waati din, karambu wala carambu no i ga ne taamo se. To, taamu wo-din dumo, ngey ga ti waati din taamu me. Ba sohõ da, teekey day no goni, kuuru taamu go no me. To, haw kuuru taamo kaŋ borey go ga daŋ, i si hala ba Adamu waati haw go no me. Yaadin ga kuuru taamo fallanka no. Da baayaŋ bumbo da sohõ taamey kaŋ ga caada nda taamey kulu, ngey day ga ti kuuru wane, haw kuuru wane. Ngey day nooya. To, waati din, taamey kaŋ i ga naaru nd'a, ngey nooya. A mana ba gay iri laabo wo ra. Wo kaŋ dumo day mootey ga dira nd'a wo day no i ga te borey mo se taamu ce. To, wo-din wo, a ga hin ga te jiiri 3 me. Nga. To, wo-din, a dumo goro me, to, ba hunkuna, da boro kaŋ koy ga miila kwaata ko si jaŋ ga di i dumo. To, boro caamo mo fufu laabo ra ga dira din, nga mo i ga ne a se muragaman kasiira. Danga day bora, a go ga dira ga laabo fufu da nga ca, ga dira ga taabi nda nga ca, jirbi boobo, jirbi boobo. Ifo se? Irkoy hinne sabbay se. Nga ti muragaman kasiira. Maana muhaajiran, a dirawo da a ganayaŋo Irkoy se, a ga a te kasiiran iboobo. Wa sa'atan, da arzaka yilwayaŋ wala arzaka ceeciyaŋ, arzaka wo-ne ga hin ga koy, i ma ne haŋ kaŋ a ga ŋwa, wala bine, arzaka wo-ne ga koy me ŋwaari ceeciyaŋ faami se, wala arzaka wo-ne ma te me ŋwaari ceeciyaŋ hayra se. Zama waati din Annabi ga no fondo, boro ma koy arzaka ceeci ga mooru, ni ma dira handu fo, ni go ga koy ceeci. Da ni koy, ni ma ye ga te handu fo, ni go ga ceeci noodin. A te handu marje no? Handu hinka. Ni ma ye ga dira handu fo ga ka fu. Handu hinza. To, wo-din dumo no i ga boro wande tilasandi. Nga mo, hay kulu kaŋ a ga te, ba a ga meehaw no, a ma hin suuru ga nga boŋ gaayi, hala ni ma ka. Wo-din a ga tilas a ga. A ga tilas a ga. Amma da ni ga bisa handu hinza wo-din, kulu kala da ni na izini hã a ga, a ga ne, ay go ga koy Yamma, ay ga te jiiri fa. Ni yaafa ay se? A ma ne, oho. Da manti yaadin kulu gangano hane ciiti go no. To, zama alsilaamataray, manti nooru ceeci ga koy ka ga windi day, manti nooru ceeci ga ka ga moota day, manti a se no i ga ceeci. Haŋ kaŋ boro ga ceeci ga ka ga ŋwa, nga no. Nga se waati din borey ngey wo da i koy ceeco do, handu fo ceeci, handu fo i ma dira ga ka. Zama i bay yo, ayo, moota si no, vélo si no, porporo si no, i kulu si no. Yaadin ga ce ga no borey ga dira. Yaadin ga bora ga hin ga dira, a ga dira a go ga ceeci, a ga dira a go ga ceeci kala handu fo, nangu kaŋ a to ka di nga ga hin ga ceeci, a ma goro ga ceeci kala handu fo. Haya kaŋ a du, a ma ye ga dira ga ka koyne kala handu fo. Yaadin ga handu hinza no. Boro yaŋ saayantey za jirbi hinza diraw do i ga du goy. I ma te handu hinza i go ga ngey goy te, i ma ye ga ka. Jirbi hinza diraw i ma ye ga ka fu. To, wo-din yaŋ dumey, handu hinza wo, a ga tilas boro wando ga, nga mo a ma hin suuru ga goro. Wo-din no ga ti hanna. To, bora bumbo mo, wo-ne manti waybora no i ne ma hin tilas wala? To, bora bumbo mo, boro kaŋ go ga koy naaru ga nooru ceeci, manti goboro no wala? Nga mo goboro no me, nga mo a ga tilas a ga, a ga waajibi a ga, nga mo ma hin nga boŋ ga gaayi handu hinza din ra. Ba day a ga meehaw no, ba a ga meehaw no. To, ifo se kaŋ i ga ne boro kaŋ ga ba nga ma hin nga boŋ ga gaayi, i ga meehaw tusu a ganda ra wo? Hala manti hara no ga naŋ bora ma si zalay? Manti hara no, imaanitaray no ga furo. Imaanitaray no da a to bine ra, kulu saytaanitaray wo si furo. Wo-din se i ne wijaawu. Wijaawu manti haray no fa. Wijaawu wo, boro fundo ra no imaanitaray fo ga furo. Kaŋ da a ban ga furo, kulu saytaanitaray si furo. To, wo-din no lundi meehawey nda jeudi meehawey din ga te. Yaadin ga, da goboro go ga meehawo din te, manti goborotara kaŋ goboro go ga meehaw, wo-din no ga naŋ i ma ne hara no ga a ganji goy yaamo. A'a, imaanitara no ga a ganji goy yaamo. Waato din, da ni sambu, jiiri 30 me ga ye banda. Han kulu iri ga deedandi araŋ se jiiri 30 me ga ye banda. Zama dottijo yaŋ no go ne kaŋ jiiri 30 me ga ye banda. Ngey wo, ngey gaabo ra no i go noodin. Iri yammayzey kaŋ ga koy yamma, soso ciiri no i ga jare, kaŋ ngey wo ga bay ngey ga te jiiri 1. Sosa wo din mo day kaŋ i ga no haway se i ma ŋwa. Sosa wo day no, da bora na haŋ, hayo, hawray banda, hayo, verre me fo, wala hari taasi me fo, da a na haŋ. A ga te, hayo, handu 1, kaŋ a si ba kani ga hindiri ga di nga go ga di wayboro. I ma du ga ngey boŋ batu se. Sohõ yammayzey da a te i go ga jare soso. To, man te da bari neewo. To, bora ma jare nga wande me, i ma koy care banda. I hanna bumbo day no. Bora ma jare nga wande, i ma koy care banda. Hala nooru ceeci ka ga boro daŋ halaci ra kaŋ ga ni ganji aljanna. Ifo ga jaasu nooru ceeci wo-din? Ifo ga jaasu nooru ceeci kaŋ ga ni ka Irkoy fonda ra? Ifo ga jaasu nooru ceeci kaŋ ga ni ganji annabi diyaŋ? Ifo ga jaasu nooru ceeci kaŋ ga naŋ ni ma Kuraana fonda taŋ? Ifo ga jaasu nooru ceeci? Ba day ni ka ga heera jare nd'a no, da a ga ni daŋ jahannama, yaamo no. Ga boro ma hay kulu te halal fonda ra, nga no ga boori. Wo-din se no sahaabey ga ne, ngey ga dondon, mate kaŋ annabi ga ne, ngey ma funa ngey nduɲɲa se kaŋ sanga day ngey si bu no. Ma ni arzaka ceeci taali si a ra. Ma ye ga daŋ ni fundo ra mo kaŋ ma humburu Irkoy kaŋ sanga suba ni ga bu no. To, da ni na wo-ne yaŋ fay, kulu ni ga du halal ceeci fonda. Kaŋ ga naŋ ni ga ceeci, amma halal. وساعة دار الزكاة، ومن يخرج, boro kaŋ farta, من بيته, nga kwaara, مهاجرا, a go ga gana, إلى الله, ga koy Irkoy do, ورسوله, da Irkoy diya do. Neewo Kuraana to canfa gumo, wayboro kaŋ tunu Makka, a go ga gana. May no go Madiina kaŋ do bora go ga koy? Annabi Muhammadu Rasulullah. Amma Irkoy mana ne annabi do jina, nga do no a ne. Do kaŋ za ni ne ni go ga koy annabi do, sanga Irkoy do no ni go ga koy, kulu Irkoy na nga maayo jinandi. ومن يخرج, boro kaŋ farta, من بيته, nga kwaara, مهاجرا, a go ga gana, إلى الله, ga koy Irkoy do, ورسوله, da Irkoy diya do. Kulu ثم يدركه الموت, buuyaŋ to a ra fonda ra a bu. Danga boro fo kaŋ se i ga ne Junda'u bun Dumra Allaysiyu. Nga wo kaŋ a tun a go ga koy hijira, kulu i ne, noodin da borey kaŋ ga Makka bay ne Tan'im, nangu kaŋ i ga ne Masjid Aisha din. Noodin no a to ka bu koyyaŋo ga. Irkoy ne, wallahi, ma no nga sufura, muhajir no, ganako no, kaŋ gana ga koy Madiina, sanga sufuray kaŋ go muhajirancey se i ma no nd'a. Boro kaŋ na umra nooru bana, nga no Irkoy te a soola, kulu Irkoy na nga talfo ta, nga nda umra izey kaŋ koy kulu sufuray. Boro kaŋ na anniya sambu nga ga koy hajji, kulu Irkoy te a te gisi za hajjo mana to, kulu a ga tunu hajji izey kaŋ zunubi kulu si a ga, hay kulu si, manti a banandi kala aljanna. I ga no hajji ize sufuray. Boro kaŋ bu noodin wo bine, i ne a ga te a ma tunu nda ba nga haramo kayando hane. I ga di a, a ga tunu nda nga haramo. Ba kaŋ borey kulu go koonu, nga wo i ga ne a ga tunu nda nga haramo. Kayando hane kaŋ i ga ne borey ga tunu. Ɲa hayyaŋ, jafal jindi, bora wane cey, taamu si no, fuulu si no, montor si no, hay kulu si no. Bora ga tun kayando hane ce koonu. Han din, da ni ga ba ma bay kaŋ annabi bisa bora kulu, han din hane annabi ni ga gar darbay ga a ga. Ni ma bay kaŋ boro no, amma manti bora kulu cine. Irkoy ne, faqad waqa'a ajruhu, a sufura ga kaŋ ga te, alallahi, Irkoy do. Wa kana Allahu, Irkoy mana fay, gafuran, yaafako no, rahiman, suujiko mo no kaŋ ga suuji. Irkoy ne, wa iza darabtum, da araŋ ga naaru, fil ardi, laabo ra, falaysa alaykum, taali si araŋ ga, junahun, taali, maana falaysa alaykum junahun, taali si araŋ ga, an taqsuru min as-salati, araŋ ma jingaro kossor. Annabi bangandi se ne kaŋ se i ga ne da araŋ ga naaru, taali si araŋ ma jingaro kossor, i ma luula te raka hinka, alaasar raka hinka, saafa raka hinka, susubay ihinka. Almaari ma fay da ihinza, i si a kossor, a go nga nango ra. Annabi bangandi iri se kaŋ yeenandi do taaci, yeenandi do taaci, nga no i ga kossor. Araŋ ma bay kaŋ sariya wo asali no, asalo boŋ no i ga ka ga cina. Araŋ ga bay haŋ kaŋ se i ga ne arbaatu burdin sariya ra. Arbaatu burdin nga no ga ti Annabi wo, a ne gaaham ga ni hã alhaku, da ni ga naaru. Manti yaamo se no araŋ ga di i ga naaru handu fo-fo i go ga dira, i si jante. Annabi wo da a naaru, da i jingar susubay, nga no wayna farta, kulu i ga gaaray daŋ ga tun. Za i to midi, wayna to beena bindo ra tak, kulu i ga goro. I ga foy, kala i ma luula jingar. Nga ga ti da baayaŋ ni ga di, i ga ne Annabi ga foy, zaari a si dira, a ga foy. Aluula, da i jingar, i ga ye ga dira, i ga kay ga alaasaro jingar fonda ra, nangu kaŋ almaaro to, noodin no i ga kani, i si dira ciini. To, manti i du, i tun susubay, i te nangu foyyaŋ fo. To, burdi fo nooya. Burdi ga ti nangu kaŋ boro ga kay ga yay, ga ni gaahamo yeenandi. To, burdi fo nooya. Nango kaŋ i kani, burdi fo nooya. I ye ga tun i koy foy, burdi fo nooya. I ye ga koy kani, burdi hinka no, a te itaaci. To, noodin me no i ga jingar kosor. To, kaŋ iri ga ba iri ma bay ifo, mate no burdi wo ga ku nd'a? Kulu Annabi ne iri se, burdi fo kulu si te kala 1000 12. 1000 wo, 12 da i na laasaabu, 10000 no, wala? 1000 ga ti kabo kaŋ i ga kabu nda Laarabu ciine ga kilo. 12000. 12000 din, kulu iri wo ga 1000 kilo 12 no. 1000 manti nga ga ti kilo fa. 1000 wo, Arabey no ga kabu nda anglophone. Mooto kulu kaŋ araŋ go ga di kaŋ Amerika haray no i na kar, kaŋ araŋ ga ma i ga ne double compteur no go a ra, manti double compteur no. Manti double compteur no. Anglais nda français no. To, double compteur kaŋ borey wo go ga daŋ ngey lakkalo ra din, nga ga ti sanga day compteur no kaŋ i te ihinka. Ha'a. Ciine hinka no i daŋ a ra. Mayilo nda kilomeetar. Mayil nda kilomeetar. Da ni na moota aiguilleyo guna kulu ni ga di mile per hour. Yaadin ga i ga daŋ MPH. Wo-din anglais no. Wo-ne mo i ga daŋ K da P da H, kilomètre par heure. Yaadin ga afa kilomètre no en français, afa mo mile no par hour. Yaadin ga mile nda kilo, i manti afo. Da ni ga ba ni m'i bay, wo kaŋ se i ga ne mayil 1, 1 mile, a si saba nda kala kilo 1 nda meetar 600. Da ni kabu, ni ga du ni boŋ se haŋ kaŋ se i ga ne mayil nda kilo. Mayil 1 kulu, kilo 1 nda meetar 600 no. Mayil 1 kulu kilo 1 nda meetar 600. Yaadin ga mayil 12, nga no ga saba nda annabi wo a foyyaŋ do fo. Mayil 12, manti kilo 12 no, ni sambu kala mayil 1 kulu, kilo 1 nda meetar 600, kilo 1 nda meetar 600. Yaadin ga mayil 2 si te kala kilo 3 nda meetar 200. Kilo 3 nda meetar 200. Yaadin ga da ni sambu mayil 48, nga no ga saba nda nangu kaŋ annabi ne i ga jingar kosor. Da ni na sambu ne haray kulu kilo 70 cindi hay fooyaŋ no a ga te, manti kilo 40 no fa. 70 cindi hay fooyaŋ no a ga te, da ni na kabu kulu ni ga di a. To, naarimay kulu kaŋ to kilo 70 cindi hay fooyaŋ din, to kulu a to nangu kaŋ i ga kosor. Manti kilomètre français wano 40 no fa. Mayil 48. 12 hinka, kala ngey boro taaci. Naarima jando kaŋ ra i ga kosor nooya. Da i n'a kabu ne haray, kilometrey do haray, yaadin ga da ni sambu 1 mile, kulu si te kala 1 kilo virgule 600 mètres. Yaadin ga kulu ni ga du marje kaŋ a ga tun. Kilo 70 cindi hay fooyaŋ no a ga te. To, kilo 70 cindi hay fooyaŋ din, waati kulu kaŋ ni na anniya sambu, danga day i ma ne Ɲamay ga koy Birni wo, kilo 100 no. A to kosoro yaŋ me. A to kosoro yaŋ me. Za ni to, ayo, kilo 70, kulu ni ga bay kaŋ ni to nangu kaŋ ni ga hin ga kosoro. Da ni sambu mo Ɲamay koy Balle Yaara, kilo 100 no. Da ni sambu mo Ɲamay ga koy Walam, kilo 100 no. Yaadin ga boro kaŋ go ga naaru ga to Walam cine kulu a ga hin ga kosoro. Boro kaŋ go ga naaru ga to Birni cine kulu a ga hin ga kosoro. Boro kaŋ go ga naaru ga to Balle Yaara cine kulu a ga hin ga kosoro. Mais a ma ka gar no kaŋ ni go ga koy, manti no Balle Yaara ize no kaŋ go ga koy fu, manti wo-din ga no i go. A ma si te mo no kaŋ ni go ga koy ni wande go no, manti ni ga no i go. A ma si te mo no kaŋ ni go ga koy ni ɲa go no, manti ni ga no i go. A ma si te mo no kaŋ ni go ga koy ni baaba go no, manti ni ga no i go. Amma beeri beerey wo kay, i si bay ga ni kosoro yaŋ te. Ngey wo, han fo i si ba bay hala ni ka mo. Amma ɲa, i si kosoro da ni go ga koy a do. Baaba do, ni si kosoro. Wande do, ni si kosoro. Naam. To, sohõ, manti ni bay kaŋ ni ga hin ga kosoro? To, za jingar to ni polisey korfa do, za no-din me ni ga sintin ga kosoro. Manti kala da ni ma to kilo 70 do. Za polisey korfa do ni sintin ga bisa, to, kulu ni ga sintin ga kosoro. Yaadin no kaŋ i ne naarimey ra boro ga ye ga me feeri koyne. Manti zama ni ga bay ni ga naaru suba se no, ni ga tunu day ni ma hajjir kaaray ka, hala a ma wasa ni se za susuba ra. Hã'a, ni ga ni saara te, mate kaŋ borey ga saaray, ni ma ni naaruyaŋo te. Za ni to polisey korfa do, da ni di hari ni ma haŋ. Han fooyaŋ Irkoy kande yuumay, da ni ba ni ma ni meehawo te. Han fooyaŋ wayna go no, da ni ba ni ma taŋ. Wo-din no annabi na borey no suubanay, alsilaamataray na borey no suubanay. Amma annabi wo, a ta haro ga haŋ no kaŋ ga naŋ al'umma ma du dogonay. Kaŋ ga naŋ i ma du dogonay. To, wo-ne, nga ga ti naarima kaŋ ra i ga kosoro. Wo banda mo, da beeni ra no, a si nga ya i si hã hala kiloey ga ba. Zama beeni ya, nangu kaŋ boro ga naaru ya, manti kilo 100 sanni no. Za araŋ to ga furo, a sintin ga laabo taŋ, araŋ go ga kosoro a ra nooya. Kala, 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 kala araŋ ma ye ga ka. Amma i ma nangu fo, Ibn Abbas ne, a ne nga nda annabi yaŋ ga ka Makka. Da ngey go ga ka Makka, a se annabi ya baabo bu ya wala? Baabo bu, a si baaba si Makka ra, sanku fa i ma ne da a ka a si kossor. Ɲa mo si no, ɲaŋo bu, sanku fa i ma ne da a ka a si kossor. To, kwaara bora mo, Kadiija te ga si. Aysata, i na kubay konda a se no-din Madiina, nda Sawda. Sohõ i no wayborey kulu kaŋ cindi, Madiina wane yaŋ no. Madiina no i na gorgasinay te. Yaadin ga da a go ga ka Makka wo, yaw no a ga kossor. Sahaaba din ne, waati kulu kaŋ yawey no go ga jingar, ngey ga kossor. Waati kulu kaŋ kwaarayze go ga jingar, ngey ga a gana kala a jingaro me. Waati kulu kaŋ yaw du ga te liimam, yawo da a tun ga kossor a me, a ga salam. Da a salam, da banda boro kaŋ ga waasu ne a se, subhanallah, a ga ne a manti subhanallah no, ay wo to jingaro me no. Soobay ga timmandi araŋ boŋ se wo kaŋ cindi. To, ya-cine no i ga te. A ne da ngey ka muraadu ra, ngey ga hin ga te jirbi 15 ngey go ga kossor. To, wo-ne nga ga ti Ibn Abbas wo no. Amma Malikancey do, i ne da bora ka no, a sintin ga te kwaarayze jirbi 3 banda, wala a dake jirbi 3 boŋ da jingar fo kaŋ ga dake jirbi 3 boŋ, da a na kwaarayze gana ga jingar, taali si no. Sohõ day naarimay fargaya day a ban a ga. To, wo-ne ga ti dogona kaŋ ka jingar kossora ra. An taksuru, araŋ ma kossoro, mina solaati, jingaray. In khiftum, da araŋ ga humburu, an yaftinakum allazina kafaru, borey kaŋ yaŋ cafar ma si koy ga araŋ fitina, jingaro ma dogon araŋ se. Innal kafirina, zama cafarey, kanu, i te, lakum, araŋ se, aduwwan, ibare yaŋ no, mubinan, kaŋ i ibaretara ga bangay. Iri ga kay ne, Irkoy ma araŋ bana, Irkoy ma araŋ beerandi. Naam. Sintina day boro fo hã, a ne, ngey go ga kakaw no, nga nda boro fo. Kinini fo dumi no go no, kaŋ kinino nga ne, boro kulu si hin kinino wo ga haŋ ga baafunay nd'a. Kulu bora kakaw a ne nga wo nga ga hin ga haŋ. Nga ne a se adamayze si hin ga haŋ ga baafunay nd'a. A ne kulu bora na haŋ, kaŋ a na haŋ kulu a bu. To, sohõ wo-din no go ga nga di maamaaci, ifo ga ti bora din da nga bumbo ciito? Wo-ne sanga boro kaŋ ne boro kulu kaŋ kaŋ guuso ra kulu ga bu. Bora yaaru ga koy kaŋ a ra. A si no wo kaŋ go ni ga ga ti ni ci kaŋ adamayze si hin ga haya wo te ga funa. Bora yaaru ga a te nga safari se, wala a ma nga safari si. Da a bu, a go borey kaŋ na nga boŋ wi ra. Nga no na nga boŋ wi, manti ni no n'a wi. Da ni ne hunkuna, Nivaquine, boro wo si hin ga ize 20 ga haŋ. Boro fo ne nga ga ize 20 haŋ, da a na haŋ, nga no na nga boŋ wi. Da ni ne sukkar paquet fo, boro fo si hin ga a diibi ga haŋ, ba kaŋ borey ga ba a ra, ba kaŋ na sukkar paquet fo haŋ kulu ga kani alaahara. Da bora na diibi ga haŋ, da bora a bu, wo-din bora no na nga boŋ wi. To, wo-din yaŋ sabbay se no, hay kulu kaŋ sharti no, sharto ga ti wo-ne, adamayze si hin ga baafunay da a n'a te, kulu bora yadda a na te a bu, kulu bora nga no na nga boŋ wi. Ni wo hay kulu si ni ga, sharti no ni daŋ. Afo nooya. Boro fo mo a hã, a ne, meehaw garaw ize taaci no nga di. Nga di ga muray, nga di ga muray, kala meehaw taji wo-ne furo. Ifo no nga ga te? Wo kaŋ go a ga, nga ga ti i si meehaw bana meehaw ra. Danga i si meehaw zeena kaŋ bisa bana meehaw taji wo-ne ra. Yaadin ga meehaw taji wo-ne no i ga te. Da i na meehaw taji wo-ne te, kulu meehaw garaw ize taaca din, i te a ga suuna. Garaw suuna. Garaw suuna din, a wane avertissement wo kaŋ i ga bora no, nga ga ti waati kulu kaŋ i jingar, kulu a ma anniya daŋ ga itaaca din bana. Amma zaari fo kulu, a ga muudu me fo neesi ga sarga banda taali wane. Yaadin no i ga a bana nd'a. Garaw suunu wo, yaadin no i ga a bana nd'a. I ga meehawo bana, i ga neesi muudu me fo ga tonton banando banda. Muudu meyo din, kaŋ boro talsay, kaŋ boro hawfun, kaŋ boro hawfun kala ni mana du daama ga a bana kala itajo furo. Nga ga ti muudu meyo din wane banando, ŋwaayandiyaŋo. Nga ga ti ŋwaayandiyaŋo banando. Boro fo mo, a ne, boro fo no bu ga di ga wandeyaŋ naŋ. Kaŋ a bu ga di ga wandey naŋ da izey, kulu i na tubo fay. Wiiza a wande kayna gonda gunde kayna, i mana bay. Tubo fayyaŋo banda, kala i ga di gunda go ga beeri, wiiza tawayyaŋ mo no a hay. Sohõ a hay tawayyaŋ, i na tubo mo fay. Mate no i ga te? Mate kaŋ i ga te ga ti, i ma tubo din yeeti. Boro kulu kaŋ i no i ma a wane ta, pat i m'i kulu ta. I m'i yeeti, d'i n'i yeeti, i ma fay, i ma borey no. Da manti yaadin, i na alaatuumiyaŋ tondi. Yaadin ga i ga tubo yeeti no. Ba bora ŋwa, i ga a ta ga yeeti, i ma fay, i ma ne garaw no kaŋ zankey wo ga araŋ hã. Boro kulu wano ya-cine no a hima ga du. Sohõ i g'i no ngey wane baayi kaŋ i g'i no. Wo-din se no ni ga ma sariya alfagey ga ne, alwaati kulu kaŋ i ga tubu fay, i ma ceeci ga hã wayborey kaŋ yaŋ go ga seewu, wo fo no gonda gunde. D'i du gunde koy, i ga ne to sohõ i ma ka a se alboro ba. I si ba i ma tubo kokorandi. Hala handu yagga borey ma si koy yanje. Hala handu yagga borey ma si koy fitina. Hala handu yagga boro kulu ga ba nga ba. To, kulu i ma ka a se alboro folloŋ ba. D'i ka a se alboro fo ba, wo-ne waafakasinay boŋ. To, kulu sohõ, da a hay wayboro, i ma a no a se. Da a hay wayboro hinka, a saba nooya. Da a hay alboro fo, a saba nooya. Ihinka no ga naŋ ba ma saba. Da wayboro hinka tawayyaŋ no, alboro fo ba no ga wasa i se. Da alboro folloŋ no, a du nga ba. To, da a te alboro fo nda wayboro fo, i ma ne araŋ ba no kaŋ Irkoy na araŋ no. Wo-ne i waafaka boŋ. Da alboro hinka no, i ma no i se. Zama wo-ne wo kaŋ boŋ i waafaka no. Nga se no i ga ba i ma ka alboro ba. To, Irkoy subhanahu wa taala kande nga dogonay fo, kaŋ ga ti hunkuna wo, loktorey, i ga te échographie. I ga hin ga bay da alboro no, i ga hin ga bay da wayboro no. Da ize hinka no i ga diyey, da ize hinza no i ga diyey. Yaadin ga hunkuna wo kaŋ go no nga ga ti alfaga kaŋ ga tubo fay, a ma ne gunde koyo din i ma koy te échographie, i ma di haŋ kaŋ go no. Da Irkoy te i ne alboro no, i ma ne i ma ka a se alboro ba. Da wayboro no, i ma ka. Za kaŋ Irkoy kande goy jinay yaŋ kaŋ ga di gunda. Amma waato kaŋ goy jinay wo si no, alboro ba no i ga ka a se. Amma da Irkoy te kocciya, a kande fundi, kulu a wane no arzaka. To, nango kaŋ ciito go no-ya, mate no i ga ne borey din se kaŋ ga wayborey hayandi? Sage-femme wala? To, i go, za gayyaŋ i gonda maa fo kaŋ i g'i ce. To, za gayyaŋ i gonda. To, wo-din. To, zama bora din kaŋ ni ga maa i ne ti milliardaire din, alsilaamataray ra, Abdurrahman ibn Awf aljanna izo din. A ɲa no ga ti annabi gaayika. Abdurrahman ibn Awf ɲa. Nga no ga ti Aminatu kaŋ ti annabi ɲa. Waati kaŋ a gunda beeri, nga ga ti a haggoyka. To, borey din kaŋ se i ga ne matroney din, ngey no i ga ce ga hã. Wallahi kakaw no go no kocciya wo boŋ. Sohõ kaŋ a hay, wallahi i ne a bu. Ka araŋ kaŋ na gaaru ga ta, a kande fundi. Matroney din ga ne, wallahi ka a cisso. Cissoyaŋo banda no a bu. To, a wane no nga arzaka, sohõ i ga a tubandi no nga mo. Matroney din ne, wallahi kaŋ a ka, a hẽ jinde fo. A te ɲe, kulu a bu. I ne, to, wallahi, yaadin ga a kande fundi. Sohõ a wane no nga arzaka, i ga ye ga a tubandi no. Sohõ nga mo, ɲaŋey no ga bare ga a tubu. I ne, a mana hẽ, a mana cisso. Amma wallahi a harmu. Ka ka taray ndurɲa ra a harmun. Hala sohõ i ga ye ga a tubu koyne. To, a mana harmun, A mana hẽ, a mana cisso. I ne a kande fundi, i ga ne a mana kande fundi. Sohõ kay buuko no, yaadin ga arzaka baawey din, i ma ye ga fay jama se koyne. Sohõ sanga day a mana te nooya, nga wo, a mana kande fundi, yaadin ga i si ne a ba no kaŋ i gisi a se. A sinda ba za kaŋ a mana kande fundi. Amma da a kande fundi, ba cisso yaŋ no a te, cisso yaŋo ga naŋ a ma tubu, i ma bare ga ye ga tubu koyne. Sohõ a te baafuna hala a tubu, a du nga ba, a ye ga bu koyne seconde 2 ra, i ma ye ga tubu koyne. To, wo-ne ga ti sariya. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Irkoy ma araŋ bana, Irkoy ma araŋ beerandi, Irkoy ma iri laabo batu, Irkoy ma iri laabiizey batu. Irkoy subhanahu wa taala ma albarka daŋ iri se iri laabo ra, ma albarka daŋ iri laabiizey ga. Meehaw albarkanta wo kaŋ ra iri go, a ma iri no a gomno, a ma si iri ganji anneemey kaŋ go a ra. Irkoy ma iri ŋwaarayey ta kaŋ iri go ga ŋwaaray. Irkoy ma iri muraadey feeri kaŋ go iri jine. Irkoy ma boro fo-fo kulu no wo kaŋ ga te fundo se gomni nduɲɲa ga guna alaahara. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامهم وقيامهم في هذا الشهر المبارك. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب جميع موتى المسلمين من النار. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وفي الختام، نسأل الله تعالى الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأن يجعلنا من عباده الصالحين المصلحين، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يصلح أحوال المسلمين، وأن يهدي ضالهم، وأن يردهم إلى الحق ردا جميلا، برحمتك يا عزيز يا غفور يا ودود. وصل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.